Familia, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo se encuentran? Pues familia, hoy lunes 23 de febrero, familia. Así que, como dice el dicho, después de la tormenta viene la calma. En este caso sería después de la tormenta viene la paleada, familia. ¿Por qué? Porque vamos a palear nieve, vean. Vean nada más el volcán de nieve que tenemos acá. Hay que limpiar lo que es el camino, así que familia, reporten. Deseo muchas bendiciones a todos y si usted va a salir, pues abríguese mucho porque está demasiado frío, la verdad. Así que se me cuidan, pórtense bien y coman frutas y verduras. Familia, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo se encuentran? Bueno familia, hoy día lunes 23 de febrero. Vamos a paliar nieve, familia.